Chapitre 2. La prédiction du fou. Perceval poursuivit sa route vers le sud. Il chevaucha plusieurs jours sans rencontrer personne que des paysans occupés au labour et quelques perdrix et quelques lièvres qui firent l'ordinaire de ses repas. Un matin, alors qu'il marchait depuis l'aube, une brise fraîche le frappa, l'enveloppant d'une odeur puissante, poisseuse et inconnue. Quelque temps après, il arrêta son cheval au bord d'une falaise. En bas, et se déployant jusqu'à l'horizon, s'agitait une eau comme il n'en avait jamais vu. Une eau soulevée de vagues qui se brisaient, soudain blanches, sur les écueils et sur une courte plage. Le grondement montait jusqu'à lui, accompagné d'embruns au goût de sel. Il devina que cet espace immense et effrayant, gris-vert sous un ciel de pluie, était ce que les chevaliers avaient appelé la mer. Et il sut qu'il parvenait au terme de son voyage, que le château du roi Arthur, Carduel, n'était plus très loin. Longeant le bord de la falaise, il scruta les alentours, à la recherche d'une grande maison semblable au bain noir de sa mère dans la forêt perdue. Il aperçut, dans le lointain embrumé par la bruine, ce qui lui parut d'abord des rochers de très haute taille, massifs et gris, surmontés de flèches de pierre qui semblaient vouloir atteindre le ciel. Continuant d'avancer, l'image se précisa, et il dut reconnaître stupéfait qu'il ne s'agissait ni de rochers gigantesques, ni de longues flèches de pierre, mais simplement de murailles, comme il n'en avait jamais imaginé, et de tours si hautes qu'il se dit qu'à leur sommet, on devait pouvoir toucher les nuages. Peu après, sur le chemin, il croisa une charrette, conduite par un tout petit homme, contrefait, au visage et aux mains noires, vêtu d'une cotte de malle, une cotte mal taillée, dans une toile grossière et sale. « Qui es-tu » ? Celui que vous deviez croiser sur votre route, sans doute, chanta le petit homme en tirant sur les rênes de son cheval de trait. Tout est écrit d'avance, le bien comme le mal, il n'y a pas de hasard, il n'y a que des rencontres. Perceval approcha sa monture tout près du siège où était posé le petit homme, dont les pieds battaient comme ceux d'un très jeune enfant. Le mal ne t'a pas épargné, lui dit-il, sinon tu ne serais pas si petit et si laid. L'autre ricana, et singeant un salut révérencieux, répliqua. Le nain vous remercie de vos compliments, Gallois. Comment sais-tu que je suis Gallois ? Le nain releva le visage, écarta les narines, fit mine de humer l'air autour de lui. Question d'odeur, ça sent la sottise, l'arrogance, et le petit gibier, donc. Le Gallois. Tu cherches à m'insulter, ton insolence n'est pas à la mesure de ta taille. Quand Dieu et la nature vous ont fait comme moi, on est contraint d'exagérer ses défauts et ses vertus, dit le nain. J'avoue que j'ai beaucoup de défauts, mais une ou deux vertus. Je voudrais bien voir ça. Tu m'as l'air méchant comme la gale. Gallois, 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 feignit de gémir le nain. Ne m'accable pas. Je pourrais t'apprendre bien des choses. Ce fut au tour de Perceval de ricaner. Ah ouais, donne-moi un exemple pour voir. Se massant le front de ses gros doigts courts, le nain sembla réfléchir. Tout à coup, il tendit son index sous le nez de Perceval. Je parie que tu vas à la cour du roi Arthur. Ai-je tort ? Non. Bien que gallois indécrottable, tu t'es mis en tête de devenir chevalier. Bon alors, ok, laisse-moi te donner un conseil. Méfie-toi de la couleur rouge. Prends garde au vermeil. Surpris, Perceval répondit. Mais j'ai toujours aimé le vermeil, de quoi parles-tu ? De ton destin, peut-être ? Mais comment le connaîtrais-tu, dit Perceval. Eh bien, pourquoi ne le connaîtrais-je pas ? Répondit le nain. Avant que le jeune homme ait trouvé une réponse, le nain désigna le rubis monté en bague qu'il portait à l'auriculaire. Où as-tu volé ça ? Je l'ai pas volé, répliqua Perceval, c'est un gage d'amour. Éclatant d'un rire de crécelle, le nain se tapa joyeusement les cuisses.
Dans son hilarité, il se balançait d'avant en arrière et semblait sur le point de chuter de son siège. L'amour, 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 mais sais-tu, Galois, je remercie chaque jour le ciel de m'avoir fait si laid. Cela m'épargne de tomber dans le piège des demoiselles. Mais quel piège? Il n'y avait pas de piège, je lui ai pris un baiser et cette bague, comme je le devais. Le nain, soudain sérieux, le dévisagea attentivement. Sais-tu encore? Je n'avais pas rencontré de varlet plus stupide et mieux tourné que toi depuis des années. J'ai oublié le nom du précédent. C'était, il y a si longtemps. Mais peut-être n'avait-il pas encore de nom. Bon, en tout cas, crois-moi, reste comme tu es. Si tu lui ressembles, tu as de l'avenir. Agacé, décontenancé, Perceval s'apprêta à tourner bride pour mettre fin à cette conversation. Avec une vivacité inattendue, le nain bondit de son siège et saisit le jeune homme par l'avant-bras. « Écoute-moi, Galois. Tu cherches Carduel, le château d'Arthur? C'est cette citadelle devant toi. Je pressens que d'amusantes aventures vont avoir lieu dès que ton cheval y posera ses sabots. » Perceval frappa du revers de la main du nain pour lui faire lâcher prise. « Je vais vivre des aventures, certes, et je le pressens mieux que toi, mais elles seront glorieuses. » Le nain secoua la tête d'un air dubitatif. Ouais, entre le ridicule et la gloire, hein. Il n'y a qu'un espace épais comme un fil. Le fil d'une épée. Que tu ne portes pas. Cela dit, le nain se hissa rapidement sur son siège, reprit les rênes et fit repartir la charrette. Adieu, Galois, et si tu vois un chevalier vermeil, passe au large, crois-moi. Retourne dans ta forêt. Le bonheur est dans l'ignorance. Il claqua la langue. Son cheval partit soudain à vive allure. Perceval, mal à l'aise, regarda s'éloigner la charrette qui brinque-ballait.